kobatebi, abanto ba staff nko nkoramu bare egesongo idiot. Bono inche nonya ni nakorete literature ngateba naki egesongo, igo mbora na omosongo orarame ngateba kare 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 mosongo omobariri nkorama arenge abanto, oyokorama abanto agende. Bono esigari naro gokonyora obwate abere okorua onsi. Igo kera omonto aire okoba, biria biare koenda marani egari ribaga riabora, gwatigara bono nainwe chisigari mokorosirie omogaka Omogaka echabati naende ore osiru buya ekero maragoba ororo omong'ina mbuya. So intwe twakorire naende toche tobarangerie iga, Nyasaye tiga abasesenie. Ase ase development. Lakini ndire mokoigwa abanto bagoteba ng'a nonya ntige korama omong'ina bw'egavana. Ng'onya koigwa ginkomorama? Onde onya koigwa nanye goteba omong'ina o gavana nomobe? So, ekero abanto bagocha babang'aina omonto nkwebwata are, egento keria omonto agokora, Nabo enchera okobekwa omotego mogondo, kwanyora emuko yakorire ki? Yebwatire. Igo onye bebwatire, pole, lakini inche nanya korama omonto. Naende tikorama. Bono ne chisegi twaenanire, ecoordinator yane mbantebi, akabosi nkare gatigarete, nabo abang'ina bakoegwa, mwarenge moegwe lakini okoba gatigara.